Tere! Selles videos räägime lauamängude kasutamisest eesti keele õppimiseks. Lauamänge võib kasutada selleks, et õppida eesti keelt või harjutada sõnu või et oleks lihtsalt lõbus ja märkamatult õpime lisaks ka eesti keelt. Lauamängud ei ole mõeldud ainult lastele, aga lauamänge võib mängida oma lastega, sõpradega, kolleegidega, suvepäevadel või külmal talveõhtul. Täna vaatamegi mõningaid mänge, mida on täiesti võimalik osta poest, kui lõbus meil on ja kuidas me selle juures õpime eesti keelt. Esimene mäng, mida me vaatame, on Nimeta midagi. Nimeta midagi on väga tore mäng, sest et ta on poes saadaval ja seda saab mängida juba alates tasemest A1. Võib-olla siis võiks neid kaarte natuke sorteerida. Näiteks A1 saab väga hästi hakkama sellega, et nimetada midagi, mis on kollane, nimetada midagi, mida me kasutame päeval või nimetada midagi, millega me käime tööl. Et mängu võib mängida väga erinevalt, võib nii, et igaüks tõmbab kaardi ja ütleb ühe vastuse, aga võib ka nii, et paneme kaardi lauale ja igaüks ütleb oma vastuse. Vaatame neid näiteid. Nimeta midagi, mis hoiab sind öösiti üleval. Kelle jaoks on see jalgpall, kelle jaoks on see hea raamat, kelle jaoks on nuttev laps. Nimeta midagi, mis teeb paksuks. See võib olla suhkur, see võib olla hea elu, see võib olla midagi veel muud. Nimeta midagi, mis on magus. Magus on nii uni, kui mesi, kui šokolaad, kui jäätis. Järgmisena vaatame jutukuubikuid. Jutukuubikuid on poes saadaval õige erinevaid, alates klassikalistest Rory jutukuubikutest ja lõpetades Tigeris ühe odava, aga väga heade piltidega versiooniga. Jutukuubikud muidugi arendavad jutustamisoskust, aga samavõrra õpitakse ka teksti omavahel siduma. Kui me ühe lause lõpetame, kuidas siis järgmist temaga loogiliselt siduda? Siis, seejärel, pärast seda, aga hiljem ja nii edasi. Mängu mängimiseks veeretame kuubikud lauale. Ja siis alustame juttu. Elas kord üks vaalaskala. Ühel päeval otsustas ta minna külla oma sõbrale. Ta vaatas, kus on minu jalgratas, aga jalgrattal olid kummid tühjad ja jalgrattaga minna ei saanud. Siis otsustas ta minna bussi peale. Ja nii edasi ja nii edasi. Kui kuubikud saavad otsa, kõik on juba räägitud, siis veeretame uuesti ja jätkame oma juttu. Mida rohkem kuubikuid, seda toredam, pikem ja huvitavam jutt tuleb. Järgmisena vaatame toredat äraarvamise mängu, kes ma olen või mis ma olen. Minu variant siin on ametitega. See arendab küsimise oskust. Kõige julgemal pannakse peapael ja sinna vahele läheb üks kaart ja siis küsimuste küsimise ja välistamise kaudu peab arvama, missugust ametit ma parasjagu pean. Kas ma töötan õues või ma töötan ruumis sees? Kas ma töötan inimestega? Kas mul on vormiriietus? Kas mul on hea palk? Kas ma olen inimestele kasulik? Kas ma töötan ka loomadega? Kas seda ametit tuleb õppida 10 aastat? Minu partnerid vastavad mulle jah, ei ja mõnikord annavad ka natuke rohkem vihjeid, et see äraarvamine liiga pikale ei läheks. Ja viimane mäng, mida ma näitan, on tikk-takk-pomm ja siin mängus ongi olemas päris pomm, mis teeb selle mängimise natukene huvitavamaks. Kuniks pomm tiksub, seniks võib mõtelda ja anda pommi ühelt inimeselt edasi teisele, aga kui pomm plahvatab, siis kas mäng lõpeb selleks korraks või saab lihtsalt natuke nalja. Peoversioonis on 5 mängu ühes, väga toredad. Esimene nendest selline silbimäng, näiteks mine, ütelge mõni sõna, mis algab
mine, näiteks minek või midagi, mille lõpus on mine, ujumine või jooksmine. Liitsõnamäng, näiteks pea, mis algab pea, peavalu või mis lõpeb sõnaga pea, näiteks puupea. Initsiaalide mäng, näiteks initsiaalid KK, kes meil on Eestis praegu nii president Kersti Kaljulaid kui peaminister Kaja Kallas sobiks. Siis on väga toredaid küsimusi siin. Näiteks, mis on sinu lemmikjook? Kui seda mängida peo alguses, siis lemmikjookid kipuvad olema piim ja Fanta ja Coca-Cola, aga peo lõpus nimetatakse ka Proseccot ja konjakit. Viimane mäng on segamini tähed, mis nende tähtede taga peidus on. Lummemmu, see võiks olla ehk lumememm. Välja ääps on tõenäoliselt välja pääs. Aga mis on kumitaiga, seda mina küll ei tea. Nii et kui see pomm siin praegu käiks, siis tõenäoliselt ta minu käes ka plahvataks.